Achos mae'r ddau wedi arestio hefo fi fan hyn yn y swyddfa heddlu. Wynth a plwmsan y ddau wedi gwir gasau. Rhaid adeiladu fflatir rhaid taflu'r ddau mewn cell. Rhaid eu cadw mewn lle anghysbell. A wel y gwewrio Gymru well. Dim ond y fi. Dim ond y hi. Dim ond y fi, fawr fi. Dim ond y hi. Dim ond fi sy'n gwybod y gwir. Fi sy'n trarwyddiaethu tir. Dim ond fi fawr fi. Dim ond fi. Gwaia ffwr dychryn, ddew neu amddiffyn. Ni yr ac conquer.